Salam alaikum. Let's go. Let's circle. Chica, nu te să Machtica. Ce? No! Bine. Change, this is from change. Și tu? Și tu, Breda, mare, și tu, bănăcișa, că som change. No good song? No good. Okay, no good, так No. good. How can I? What? This is my best friend. That's